Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzalal Qur'an hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Wa qala ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli am. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Wa qala aidan inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Inna kunna munzirin fiha yafraku kullu amrin hakim. Sadaqallahul azim. Bapak-bapak dan ibu-ibu, nenek mama, alim ulama, cadik pandai, generasi muda, serta jemaah tarawih yang dirahmati Allah, yang tidak dapat kami sebutkan satu persatu, yang kami hormati. Malam kini kami diagih tema ceramah Ramadan, dicalik di daftar yang sudah diberikan. Temanya menggapai Lailatul Qadar. Maka bagi anak-anak kami yang mencatat, buat judul di buku awak, menggapai Lailatul Qadar. Tak boleh mau talai. Catat, sudah tudangan, baik ku catat dulu lihat. Awak baralamu Mak Emi? Baralamu awak? Bara menit? Oh, sampai sudah yo. Adu dicik tampik bapak-bapak dan ibu-ibu, basurean di meja. Paling lama 20 minit. Boleh saja tu dibuat. Maka awak cuba dulu singkat, tidak lama-lama. 10 menit. Kalau kurang 10 menit, kita tambah periode nan kedua. 10 menit periode nan kedua. Tapi jangan sampai periode nan ketiga. Lama bana baiko, ibu-ibu yo apa-apa panik lu mandangan. Awak tabik lu awih. Kami minum baiko, tagak di tagahan lu minum. Bapak dan ibu, jemaah yang dirahmati Allah, jangan ke mana-mana pemikiran. Karena awak kini, kaman cuba mencari sesuai dengan tema tadi, menggapai Lailatul Qadar. Lalu, ketika kita membaca ayat di awal tadi, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah berfirman, sehingga itu menjadi pertanyaan di awak, apa tu Lailatul Qadar? Sehingga paralu digapai. Gapai ku awak calik lu kamus bahasa Indonesia, ditambah dengan Lailatul Qadar, ada dua definisi bahasa yang awak terjemahkan. Menggapai itu bahasa Indonesia, Lailatul Qadar tu bahasa Al-Quran. Tapi lah menjadi bahasa umum di awak. Samu yo takwa.
takwa ko lah menjadi bahasa umum di awak. Orang Islam pakai yo takwa. Non Islam pakai yo takwa. Antahanan takwa di inyo ndak ubeh. Tapi sadunyo mengecean, mari kita beriman dan bertakwa kepada Tuhan yang Maha Esa. Baitulo dengan Lailatul Qadar. Apabila lah disabuian Lailatul Qadar, lah tabayang di awak ikoko pada bulan Ramadan. Sehingga disebutkan di dalam ayat tadi Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, tahukah kamu apa malam Lailatul Qadar? Lalu dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala, Lailatul Qadar tu malam kemuliaan. Malam yang mulia malam tu. Bila adonyo di dalam ayat Al-Quran yang awak baca, ada beberapa surat yang menjelaskan itu. Paling banyak kalau tidak salah 3. 2 lah awak bacaan di awal tadi. Malam kemuliaan itu terdapat pada 1 malam di bulan Ramadan. Ba'a mulianya bulan tu disebutkan khairum min alfi syahrin. Malam tu lebih baik daripada 1000 bulan. Samalam tu dapat dia awak lebih baik amalan yang kita lakukan daripada 1000 bulan. Baik itu sebahagian ulama menjelaskan. Itu nan disebut malam Lailatul Qadar. Lalu apa-apa saja kemuliaan pada malam itu disebutkan pada ayat lain. Di bulan Ramadan itu awal permulaan Al-Quran diturunkan. Itu satu keistimewaan. Tanggal 17 Ramadan. Setelah tadi disebutkan lebih baik daripada 1000 bulan. Apabila dikaji 1000 bulan tu kita baca literatur yang lain yang disampaikan oleh ulama dalam menafsirkan ayat itu. Maka dapat diawak 1000 bulan tadi lebih baik pada malam Lailatul Qadar tadi itu berarti umur ibadah awak lah bertambah 83 tahun. Kalamu tu karena umur umat Muhammad pendek-pendek. Beda dengan umur umat-umat Nabi dan Rasul yang dulu-dulu kala. Adunan sampai awak baca 1000 kurang 50 tahun. 950 tahun. Lama inyo bisa beribadah. Itulah ya inyo meminta surga kepada Allah. Awak sabantanyo, baknyo datuk tadi 7 tahun umur baru alamak minta sarugu awak. Baru 7 tahun umur. Apalagi baru mungkin 1 tahun. Tapi setidaknya apabila ia mendapatkan malam Lailatul Qadar itu lebih baik baginya daripada 1000 bulan ia hidup tapi bergelimang dengan kemungkaran. Keistimewaannya malam tulai yang ketiga, penuh dengan keberkahan. Sebagaimana yang disebutkan di dalam ayat yang telah dibacakan di awal. Kemudian malaikat turun pada malam Qadar. Lalu disebutkan pada ayat salamun hiya hatta matla'il fajr. Malam tu penuh keselamatan. Sehingga ada ulama yang mendefinisikan magih tandu-tandu apabila malam Lailatul Qadar tu datang, malam tu tanang sampai subuh. Hawanya sejuk. Itu pendapat dari sebahagian ulama. Dulu waktu ketek-ketek awak dulu orang baca rito. Itu menyampaikan kemuliaan malam Lailatul Qadar.
Kecek orang tua-tua dahulu, entah dari mana dalilnya, tidak tahu awak. Tapi awak nak acuk ke surau, acuk ke masjid, sangkit ketek-ketek, disampaikan oleh orang tua-tua. Malam Lailatul Qadar ku, apabila tibonyo, air digalih baku. Ba itu kecek orang tua-tua dulu. Batang kayu marun dua. Tapi itu indak bisa wak pedomani. Karena indak ditemukan dalil yang kuat baik di dalam Al-Quran maupun di dalam hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bapak dan Ibu jemaah yang dirahmati Allah, lalu itu kemuliaan di malam Lailatul Qadar itu sehingga perlu digapai di awak. Lah 10 menit periode pertama. Kita lanjutkan 10 menit periode kedua. Karena indak sudah. Lain mufakat Pak? Lain. Alhamdulillah. Kau indak mufakat, kamu turun lain. Tapi alun nan ketiga lain, jangan turun lu. Bapak dan Ibu jemaah yang dirahmati Allah, kita cari beberapa kalimat-kalimat ungkapan dari ulama yang menjelaskan bila tu terjadinya malam Lailatul Qadar. Awak baca satu literatur Imam Izzuddin. Katanya Lailatul Qadar itu turun pada malam ke-21 Ramadan. Ketika itu keceknya bulan purnama seperti mangkok bulan purnamanya. Itu pendapat satu di antara sekian ulama. Setelah ini membaca hadis bahwa Rasulullah SAW menjelaskan di dalam hadis, apabila kamu mencari malam Lailatul Qadar, carilah pada malam-malam ganjil setelah malam ke-20 di bulan Ramadan. Lalu kemudian adalah seorang ulama yang bernama Khalid Ma'mun. Ketika ini membaca I'anatut Talibin, nyujalihan lu cik lai. Bila awal Ramadan tu jatuh pada hari Akai atau hari Rabu nyinyo, berdasarkan kitab I'anatut Talibin tadi, maka Lailatul Qadar jatuh pada malam ke-29 nyinyo. Bila bulan Ramadan di awal jatuh pada hari Senin, maka Lailatul Qadar itu akan jatuh pada malam 21 Ramadan. Nyoi-nyo. Apabila bulan Ramadan di awal jatuh pada hari Selasa dan Jumat, maka keceinyo pula malam Lailatul Qadar itu akan turun pada malam yang ke-27 Ramadan. Bila hari Sabtu, maka malam Lailatul Qadar itu katanya setelah membaca I'anatut Talibin, keceknya malam ke-23 Ramadan. Itu kecek Buya Khalid Ma'mun, pimpinan pondok pesantren di Jawa Timur. Itu baca dari kitab I'anatut Talibin. Kini Pak, kira-kira karena bapak-bapak dan ibu-ibu jemaah yang dirahmati Allah, kita hidup di akhir zaman. Lah banyak kini kebenaran seolah adalah sebuah kesalahan. Kesalahan juga adalah seperti sebuah kebenaran. Kecenan cie, bagian awal ini melaksanakan puasa pada hari Sabtu. Besoklah tiba malam Lailatul Qadar di Ambo, malam ganjil besok tu mah. Baginan tiba melaksanakan ibadah puasa satu jo kapal gadang. Kan itu istilahnya nak. Maka besok cik lain nyo. Terjadilah perbedaan pendapat. Yang penting dijelaskan oleh Rasulullah SAW, apabila kamu mencari malam Lailatul Qadar, carilah pada malam-malam ganjil setelah malam 20 di bulan Ramadan itu. Lalu kemudian awak calik lo penjelasan dari Quraisy Shihab.
apabila tiba nyo malam Lailatul Qadar tu, banyak berdoa. Doa yang disampaikan, iko bisa dibaca di dalam buku tafsir M. Quraish Shihab. Tafsirnya nanacok disampaikan di televisi, Al-Misbah. Kecek buya awak ko, apabila tiba malam Lailatul Qadar tu, mintalah kepada Allah, berdoalah kepada Allah dengan doa kebaikan dunia dan akhirat. Doanya tu, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Lalu ada doa yang dibaca, dijelaskan oleh ulama lain, yang acok dibaca oleh imam ketika setelah selesai solat tarawih atau setelah selesai solat witir. Doanya iko bersumber dari Aisyah. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar dimaafkan seluruh kekhilapan dan salah. Bapak dan Ibu jemaah yang dirahmati Allah, lalu 3 menit terakhir awak cari amalan Rasulullah di penghujung bulan Ramadan. Apa amalan yang dilakukan oleh Rasulullah SAW di penghujung bulan Ramadan? Yang awak baca dari literatur-literatur, pertama, Rasulullah SAW di 10 malam terakhir dari bulan Ramadan itu memperpanjang solat malamnya. Lamunya melaksanakan solat malam. Sarakaat, 2 rakaat, bisa jadi 1 rakaat itu lama ayat dibaca oleh Rasulullah SAW sehingga lama memperpanjang solat malam yang dilakukan oleh Rasulullah SAW. Di awak lai taluk kira-kira tu bu. Talambik yu tak panjang yu imam awak membaca ayat, ala batuk-batuk di belakang. Laba itu di belakang nak. Talambik Pak Imam awak, Pak Sahirul Alim, tak panjang membaca ayat atau tahiyat, awak lah bersanda-sanda ke kawan, matulah terpiciang-piciang loh. Tetapi Rasulullah SAW di dalam literatur yang kita baca, ketika 10 malam terakhir di bulan Ramadan, beliau memperpanjang solat malamnya. Lalu kemudian dijelaskan di dalam hadis, lambung Rasulullah jauh dari tempat tidur. Kabek pinggangnya nyo kencangkan, nyo paarek kabek pinggang. Maksudnya apa tu? Lambung jauh dari tempat tidur. Indak nyo pa banyak makan doh. Sehingga kalau dipa banyak makan bantu awak, malih tagak untuk solat. Iko dikutip di awak di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Kedua, yang dilakukan oleh Rasulullah SAW di penghujung malam di 10 malam terakhir, memperbanyak sedekah. Dipabanyaknya padunan biasa. Babeda tarikannya jo awak. Di awak di awal apa banyak. Tiba di ujung dah ada lai. Batu lah tagihan sadunyo. Sedekah yang paling baik itu terus menerus dilakukan walaupun jumlahnya sedikit. Dibanding langsung bersedekah di awal, sudah itu di ujung-ujung dah ada lai. Itu tadi lah disampaikan lo oleh pengurus. Lah disampaikan lo dek datuk. Kita tingkatkan amalan kita berupa sedekah untuk bekal kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ketiga, yang dilakukan oleh Rasulullah iktikaf. Seperti biasa awaklah melakukan di masjid-masjid di bulan-bulan Ramadan. Seperti sebelum-sebelumnya, yang awak lakukan ketika iktikaf, berdiam di masjid dalam rangka beribadah
berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, berdoa, membaca Al-Quran, solat, lalu kemudian istighfar. Iku awak baca di dalam hadis rawahu mutafaqqun alaih. Kaum pe tilawah Al-Quran. Iku nan dikarajuan dari beberapa literatur yang kita baca dikerjakan oleh Rasulullah SAW di 10 malam yang terakhir. Maka karena awak babeda di awal memasuki Ramadan, perbedaan itu tidak perlu awak pertentangkan karena itu berkaitan dengan keyakinan. Maka ba'a menantuannya kita jadian setiap malam terakhir, 10 terakhir dari bulan Ramadan ini, kita buat ibadah yang kita lakukan dalam rangka menggapai Lailatul Qadar. Menggapai itu ba'a namunyo indak gapai-gapai bahasa awak do. Menggapai. Kok gapai-gapai lapihnya. Menggapai itu artinya mengulurkan tangan untuk meraih sesuatu dari Lailatul Qadar. Bapak dan Ibu, lah 2 periode 10 menit. Lamu banaku indak namuh leh. Batuk-batuk di belakang dan kami masih loh ndak lo namuh leh. Karena lah sampai 3 periode 10 menitnya turun awak itu awak leh. Bapak dan Ibu hadirin yang dirahmati Allah, banyak maaf, mudah-mudahan ada manfaatnya terutama bagi kami sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.